Uiluinniarneq Aalisarnermut tapertat ilagilorpaat. Kammuslinngimik taanaqartartu taanna qangali kalaallisut taasarparput tissavaasamik mannakkul allatut taagorneqarunnaarluni uiluinniarmik taanaqartalorput. Aalisarnermut tapertaralugu kissavaasarniarneq aallartippoq ukiut marluk matamasiornatigut aatsaalli Aalisarneq killigalugu iluaqutaanera maluniulluni. Nuup eqqaani qanittumi kissavaasaqarfiit ilisamatuut misissorsimasaat aalisartunit ornigarneqarnerit ilagaat amerallipaavani simiutaata eqqaani kissavaasaqarfik. Tamaani aalisarput aalisariutit umiarsuaqqat sisamat kissavaasarniarnissamut allagartallit ilagaat manitsormiut lyupertikkut umiarsuaraat Jakob Heilmann 110 protoregistertansilik aqqanermarlu angulluit inuttaqarsinnaaru. Umiarsuaq Jakob Heilmann qisuuq kissavaasarniutaannissaa pilluuqaavatigut qulisaliorsimallugu aluminiu atorlugu sullivingorlugu matoqasoq aamma iluativissimavaat. Tassalu kilisannermi atortoq qalu ningilluulu amortaraat umiarsuaqqap qaava qalusanut qaqitanullu kuisivigisarpaat tassani immikkoortiterinеq pisarmat. Qallukkat kissavaasaannaangillat akoqartarput assiingitsunik immunaqqaniil tut qalluaangatigik tassa ilanguultik qaqinneqartartut tamakkua igitassaannaasarput. Tässä oli kissavaaset, tämäkin mikkoortitsigaaltsik, tämä mannekkut. Eqqussorneqalorsut. Tassunga sullivimmut matoqqasumut ingerlasussat. Tämä kilisanneq minutsinik qulinik faantanilillu sivisusseqarsinnaasartoq utaqqiisaa assiingitsunik pisoqartarpoq taaqaavani sulisut utaqqiisaarput kisianni iluani sullivimma toqqasum tassani sulineq ingerlajuarsinnarpoq. Kissavaasarniarfik nunap avatinguaniippoq umiarsuaqqamiillu sissaq assigimmik ungasissuseqarlugu ingerlanissamut raatari iluaqutaalluarpoq. Ingerlatitisullu aquttuuyutigisup isigisinnaayuarpaa immap naqqa formiiternik itissusilimmiittoq kissavaasallu aapalugunsarsum qalipaatillit assigimmik portussuseqarlutik immap naqqaniittu. Kissavaasarniarnermi sakkut pingarnersaraat qalusiniut puuliarujussuartut sanaaq qassutaasaq taasum ninginnera amorneral tassa aquttarfimmiit ingerlanneqarpoq aqunneqarlunilu.
qassutaasartaa illarsorniarlugu issusuumik aapalutum qalipaatilimmik annoraaminertalersimavaat alittujaatсумик nailorniusumik aama taanna illarsuuseqqillugu kalunnernik immap naqqa atuarlugu kalinnermi nassisinnaajunnaarlugu kissavaaset nerpiagassat silamingaannit eqqussorneqarput suliaaneqarfissaannut sulliutaanna matoqqasuuq tassaallunilu umiarsuaqqap qaava aluminio atorluu matusaq sila qanu ikkaluarpalluunni sullivigineqarsinnaasu angutit arlallit ammartarillutillu nerpiaapput qaqqaniittoq qaqortungua tassa nerpia piuminarluartoq tunisassiat amerikkamut tuninniarneqarnerusarsimapput kiilumut 110 kronit missaanni akilarsillugit taamatorujussuaq qalusigaanni nerpinnattaat ingasagisassaangikkaluaqaat taamaattumik kissavaasarniarneq imminut akilarsinnaassappat pisaqarluarnissaaq naatsorluutigisaajaqarpoq agallatillu Jakob Heilmannitut angitigisut ukiumut pisaqasaajaqarpaat 1000 tonsit ullormut naatsorsorlu 4 tonsit missaani suna tamammi peqqissaarullu pisaajaqarpoq nerpiaavimmilu perlukut kuutisittarpaat igillugit silammut nerpiit miguqangilluinnartussaapput erlortuuviillu tarajoq aqusaartarpaat poortuuviimmut ingerlanerminni misissuineq kingulleq minguttaqaminerpata perlugu taava aatsaat poortuuviimmut portorneqartarpullu silaannaarlugit portua ataaseq 4,3 kilongorlugu katongimi portukkat arfinilingorlugit sapingisamik ullormut 4 tonsit qaqinniarlugit Jakob Heilmann kilisaffimmi uteqattaartuartarpoq kilisannerlu ataaseq minuutsequlit 15 akornanni sivisussuseqarajuppoq kissavaasartassatut 1985 agguaneqartut aalisariutinut Jakob Heilmannitut angitigisunut sisamanut agguaneqarsimasut ima amerlatigaat nuup eqqaani 800 tonsit taavali taakku aalisariutit sisamat aamma allamuqarlutik avannamut kuyammut tunumulluunnit taakku 800 tonsit ilassarsisinnaavaat katillugit 1700 tonsinik taamaakkami kissavaasarniarneq tapertaallualeqarpoq